שיר נומער 89 אין שער הביטחון, הודיע אמינותך בפי. בעזרת השם יתברך שיר נומער 89 פ ט. נו, פון מאל צו מאל אז מען דערמאנט זיך עפעס, אז מען זאגט א נומער פון א שיר, אדער א אינטערעסאנטער פסוק פון תהלים, האט מען זיך ערלויבט צו רעדן עפעס א ווארט פון תהלים, און אז מען גיט א זאג 89, קומט אנטקעגן די ווערטער פון אנהייב פרק פ ט אין תהלים, ציט צו זאגן דא עפעס א ווארט. פ ט איז גאנץ א לאנגע קאפיטל פון 53 פסוקים, אבער מיט וואס הייבט ער אן? משכיל לאיתן האזרחי. ווער איז איתן האזרחי? זאגט שוין די גמרא, אנהייב בבא בתרא, סוף דעם ערשטן פרק אין השותפין, דף י ד און ט ו, אז דוד המלך האט געשריבן דעם ספר תהילים על ידי עשרה זקנים, און איינער פון די צען זקנים איז אברהם אבינו. וואו ווערט דערמאנט אברהם אבינו אין תהילים? זאגט די גמרא ווייטער אין ט ו, איתן האזרחי, א פסוק דארט ברענגט מען אראפ אז אברהם אבינו הייסט איתן האזרחי, ס'דא כמה שיטות אויף דעם, בכל אופן אז ס'איז אברהם אבינו איז דער פשט אז פרק פ ט וואס א חלק פון די פסוקים איז מבוסס ומיוסד פון אברהם אבינו, איז דאך עס נישט קיין פשוטע מעשה. מ'הייבט אן דעם צווייטן פסוק חסדי השם עולם אשירה, אברהם אבינו איז שוין ארויס אויף די וועלט, ער איז שוין הכיר את בוראו, זעט ער שוין די חסדים, ער מאכט א שיר פון דעם חסד, ער זינגט דעם חסד השם, לדור ודור הודיע אמונתך בפיו, נישט נאר אין אברהם אבינו'ס צייטן וויל ער מען זאל רעדן אמונה, הודיע אמונתך בפיו, אברהם אבינו האט שוין איינגעפלאנצט אין אלע קינדער לדורי דורות ביז יעצט תשע ט זאל זיין הודיע אמונתך בפיו, מענטשן רעדן זיך איין אז אמונה איז גענוג אז מען טראכט, דא זעט מען אז ס'איז נישט אזוי, א מענטש האט א מויל, מיט די מויל זאגט מען ארויס דברי אמונה. אז אברהם אבינו האט עס שוין ארויסגעזאגט, שטייט אין מדרש אברהם הכיר את בוראו אז ס'איז דא א מנהיג לבירה, איז דא כמה דעות אין מדרש וויפיל איז ער אלט געווען דער זיידע אברהם אבינו וואס מיר זענען אלע גאנץ כלל ישראל זענען אייניקלעך פון אים, פון וועלעכן גיל וויפיל איז ער אלט געווען ווען ער האט מכיר געווען את בוראו, איז דא כמה דעות פון דריי יאר ביז פערציג יאר. נו, לפי די גירסא פון פערציג יאר אז יענע מאל האט ער מכיר געווען את בוראו האט ער געווארן א מאמין, איז דאס גאר שטארק מעודד אלע עלטערע מענטשן וואס מ'איז געווען שוואך אין אמונה, צו כל מיני מענטשן וואס זיי שטארקן זיך, בעלי תשובות וכדומה, וואס אנדערע האבן נישט מחונך געווארן אין אזעלכע שטיבער פון אמונה, איז אויך נישט שפעט ביי פערציג יאר זיך נעמען צו די ארבעט און ער שטארקט זיך אין אמונה און ער וועט האבן א עקסטערע הצלחה מיט א סייעתא דשמיא. לפי די דעה אז ביי דריי יאר איז אברהם אבינו הכיר את בוראו, איז דאך עס אוודאי מעודד אלע אידישע שטיבער, די עלטערן, צו מחנך זיין די קינדער שוין פון א יונגער גיל, א קינד פון דריי יאר קען מען שוין מחזק זיין און אנהייבן צו רעדן מיט אים דברי אמונה, און ער זעט פארשידענע זאכן, הייבט מען אן צו אריינטון ווערטער, אוודאי מען הייבט אן מיט שמע ישראל השם אחד, וואס די מאמע לייגט שלאפן דעם קינד, און אזוי מיט ברכות און אזוי מיט אמן'ס, און אזוי נאך און נאך. היינטיגע צייטן חסדי השם די לעצטע יאר אז בורא עולם האט געגעבן א מתנה פאר כלל ישראל די וואס זיי רעדן אידיש מיט לשון קודש, אויף דערווייל דערווייל באשטעלט מען פון די וועלט נאך שפראכן זאל ארויסגיין אויף נאך כמה שפראכן, נו ווען דער אייבישטער ער וועלט עס ארויסגיין לפועל, אבער דערווייל איז דא אויף אידיש און לשון קודש אז די וואס זיי פארשטיין נישט קיין אידיש האט זיך מתייסד געווארן א קו השגחה פרטית ברוך השם שוין א יאר צייט וואס איז שווים לכל נפש, זקנים עם נערים, מ'הערט פון אזעלעכע מענטשן וואס זענען שוין אינמיטן די ניינציג יאר, מ'דערנענטערט זיך צו 100 יאר און מ'גיט גריסן קינדער מיט אייניקלעך אז דער זיידע מיט די באבע ממש זקנים, זיי הערן און זיי ליינען און זיי שטארקן זיך אין אמונה. און אז יונגע קינדער שטארקן זיך מיט אמונה מיט בטחון, איז דאך עס ממש מרגש, אידן גיבן גריסן בכל יום ויום אז ס'איז אריין נייע פזמונים אין שטיבער דורך דעם וואס מ'הערט זיך איין בדרך קבע, און דער קו השגחה פרטית ברענגט דאך אראפ פארשידענע מעשות מיט גוטע מאמרים פון דברי חיזוק, דאס משפיע אויף שטיבער, מענטשן קומען מודה זיין אז מען רעגט זיך אויף ווייניגער און ווייניגער אין אסאך אידישע שטיבער, מען קריגט זיך ווייניגער, עס האלט אין איין ווערן ווייניגער, מען מאכט גיכער שלום צווישן משפחות און שכנים, און מען איז מערער מוותר, דער פשט איז אז דא ממש א מורא'דיגע סייעתא דשמיא, וואס איז דאך עפעס נישט קיין טבע'דיגע זאך, ס'איז דא א הבטחה פון זוהר הקדוש אין פרשת תולדות אין קמ ב, זאגט ער דארטן דער הייליגער זוהר אז אז מ'שטארקט זיך אין אמונה, מ'שטארקט זיך אין בטחון, איז דאס א עקסטערע השתדלות וואס מ'האט שוין גערעדט די פריערדיגע שיעורים פון הבא לטהר מסייעין לו, אז דער עקסטערע סיוע מן השמים אז א מענטש שטארקט זיך אין דעם, עפנט מען אים אויף מערער מערער טויערן און מען שטעלט אים אוועק אויפן ריכטיגן פלאץ ער זאל האבן טאקע א עקסטערע סייעתא דשמיא אויף דעם, און די מפרשים זאגן וואס דער הסבר פון דעם, פול צדיקים וואו מען קוקט אריין אין ספרים סיי אין חסידישע ספרים אין ליטווישע ספרים קבלה מיט נגלה מיט אלע ווער ס'רעדט נאר וועגן דעם נושא פון אמונה אלע הייבן אן צו זאגן די ווערטער אז אזוי ווי ס'שטייט אין חובת הלבבות אז א מענטש דארף דאך האבן לופט מיט עסן מיט טרינקען לצורך קיום הגוף, און ס'דאך מבורר אז לופט, וויבאלד בורא עולם ווייס אז אוויר לנשימה, די לופט קען מען נישט אן דעם, א מענטש קען נישט לעבן אפאר מינוט בשום אופן אן קיין לופט, האט בורא עולם געמאכט אז מ'זאל אין אלע ערטער אין די וועלט זאל זיין לופט, ער גיבט עס אומזיסט א גאנצע צייט, און עסן קען מען שוין אויסהאלטן אביסעלע מערער אן עסן, און אזוי אין טרינקען, האט ער עס געמאכט אז ס'געפינט זיך נישט אין אלע ערטער, מ'דארף שוין טון עפעס א השתדלות וועגן דעם, און מ'קען אויסהאלטן א שיינע פאר שעה אן עסן אן טרינקען, אזוי האט בורא עולם באשאפן די וועלט. איז די זעלבע זאך ווי מ'דארף האבן לופט פארן נפש, פארן קיום הגוף, זאגן די ספרים הקדושים אז די לופט פארן נפש דאס איז די אמונה. פארן גוף דארף מען האבן לופט, גיט עס דער אייבישטער, און פאר די נשמה זאל האבן א קיום מוז מען אנקומען צו אמונה, במילא קען מען טאפן די אמונה אין די לופט אריין, דאס מיינט צו זאגן אז א מענטש וויל נאר אריינגיין אין דעם חדר פון אמונה, ער הייבט אן צו רעדן, ער טוט וועגן דעם, שפירט מען גלייך אז מען העלפט אים צו פון הימל אזוי ווי לופט, זאל ער האבן אויכעט אוויר, דאס מיינט די אמונה פארן קיום הנשמה, דאס איז דער הסבר וואס מ'זעט עפעס א עקסטערע סייעתא דשמיא טאקע אין דעם קו השגחה פרטית מיטן גיליון השגחה, חסדי השם, עולם השירה אזוי ווי ער זאגט דא איצטער אין אנהויב פ ט, הודיע אמונתך בפי, דאס איז די גאנצע זאך וואס אידן רעדן, נישט נאר מ'ליינט דעם גיליון, אידן גיבן גריסן אז ס'גייט ארויף דער גיליון שבת ביים טיש, און דער טאטע צו די מאמע צו די קינדער ווער ס'ליינט עס איבער מאכט א עסק פון דעם, מ'מאכט א נושא פון דעם, עלטערן ווילן דאך מ'זאל זיך שטארקן, מ'וויל דאך אז די קינדער זאל זיין בעסער, און אזוי ווי ס'אריין די פריערדיגע מעשה פון די פריערדיגע שיעור 88 ווי א אינגל איז געווארן מושפע און די מורא'דיגע מעשה וואס האלט אין איין קומען גריסן אז מ'וויל עס אריינגעבן אין תלמוד תורה'ס אז אלע עלטערע כיתות זאל עס הערן נאך און נאך ווייל מ'זעט אז אז א אינגל בתמימות נעמט אן די אמונה האט ער האט ער געמאכט הלכה למעשה האט ער פשוט אנגעהויבן צו פירן אזוי. זאל עס טאקע משפיע זיין נאך און נאך, און הודו לה' וואס מער אידן הערן זיך איין ווערט עס א חדר מיט א משפחה טאקע פון נאך און נאך עניינים פון השגחה פרטית און נאך אמונה, איז דאס משפיע שוין איינער אויפן צווייטן, חסדי השם עולם השירה לדור ודור, הודיע אמונתך בפי, זאל מען טאקע זען סייעתא דשמיא. און דאס וועט אוודאי ברענגען די גאולה מיט נאך השפעות טובות בקרוב אמן. האלט מען טאקע שיעור 89, שנ ב עמוד אין שער הבטחון, דער המשך פון דער פריערדיגער שיעור וואס מען האלט דא שוין אפאר שיעורים, וואס חלק הראשון אין פרק ד' גיט דער רבי הדרכה אויף עניינים וואס דער מענטש מוז אנקומען צו זיך פירן און טון השתדלות וועגן עניינים פון גוף האדם בלבד, דער קיום הגוף אין לעבן, און זיך אכטונג געבן פון פארקערט פון דעם לעבן, עניינים פון געזונט, מיט די דירה. אזוי מ'האט שוין גערעדט די פריערדיגע שיעורים, האט מען דער פריערדיגער שיעור ארומגערעדט וועגן דעם נושא פון לא תרצח, אז א מענטש האט נישט קיין רשות צו טשעפען זיין גוף, ס'איז נישט דיינער א גוף, מ'האט דיר עס געגעבן א פיקדון, במילא מוזטו אכטונג געבן אויף דעם. איז דער המשך פון די פריערדיגן שיעור, וכל אשר יהיה המומת קרוב אל הממית, זאגט דער רבי, וואס נענטער דער מענטש איז צו דעם, דער וואס מ'האט אים געטשעפעט איז נענטער צו דעם וואס ער האט אים געטשעפעט, יהיה העונש יותר ראוי. אוודאי איז נישט די זעלבע זאך, דער עונש וואס שטייט אין די תורה איז די זעלבע זאך, אבער מן השמים איז מען תובע מערער אז א מענטש האט געטשעפעט א נאנטערן מענטשן צו זיך, אינו דומה א מענטש האט געטשעפעט צוויי מענטשן וואס איינער איז א פרעמדער ער קען אים גארנישט פון א אנדער מדינה דער ערשטע מאל וואס ער זעט אזא יצור בכלל, און דער אנדערער איז ממש א שכן זיינער טיר ביי טיר, דער אנדערער איז א משפחה, דער רגש דער געפיל זאגט ארויס אז דער מענטש וואס ער איז נאנט צו דיר האסטו מער געדארפט רחמנות האבן אויף דעם. כמו שכתוב, על רודפו בחרב אחיו ושחת רחמיו, א פסוק אין עמוס וואס מ'וועט באלד ארום רעדן, זעט מען דאך אז מ'טשעפעט א ברודער איז דא א גרעסערע טענה, עמוס האט א טענה אויף דעם, באלד מסביר זיין, וכן מי שהמית את עצמו יהיה עונשו גדול בלי ספק, דאס מיינט אז זעסט דאך קלאר דא אז איינער האט געטשעפעט זיין ברודער וואס על פי דער אייבערשטער האט מטביע געווען דעם טבע אז אויף א ברודער דארף מען מער רחמנות האבן, איז זיין עונש וועט זיין גרעסער, אין די תורה שטייט נישט, די תורה שטייט א פשוט'ער עונש, אז וואס אלע זאכן וואס מיט א מענטש האט געטשעפעט א צווייטן, אלע עניינים, בין אדם לחבירו, די נזקים, וואס האט אים געטון, עס שטייט נישט צו ס'איז א ברודער צו נישט, אבער ער זאגט בלי ספק, ער וויל אונז מסביר זיין דא אז א ראשון זאגט ארויס בלי ספק קיינער קען זיך נישט דינגען מיט דעם אז מ'האט געטשעפעט א נאנטן איז אוודאי דער עונש גרעסער, וואס איז? מפני שמשלו בזה, ער גיבט א דוגמא, ער האט אים, ער גיבט א משל, כעבד שציווהו אדוניו לשמור מקום לזמן ידוע, אזוי ווי א קנעכט וואס האט באקומען א הוראה פון זיין באלעבאס צו היטן מקום לזמן ידוע, זאגט אים אזוי חיים, דו שטיי דא, גיב אכטונג דו ביסט א שומר, און ער איז דאך א עבד, א עבד דארף טון וואס דער באלעבאס האט אים געהייסן, ער האט אים דאך אפגעקויפט, ער געהערט צו אים, והזהירו האט אים אנגעזאגט דער באלעבאס שלא יפרד ממנו, האסט נישט קיין רשות אוועקגיין פון דעם פלאץ, ביז ווען? עד שיבוא שליח אדוניו אליו, ביז א שליח פון דעם באלעבאס וועט קומען צו אים און אים זאגן דו קענסט שוין גיין. כל זמן איך שיק דיר נישט צונעמען פון דא, בלייב דא, דו ביסט דער שומר, דארפסט אכטונג געבן אויף דעם פלאץ. נו, דער באלעבאס גייט אוועק, ער איז דא, אבער מען זעט אים נישט. וכיוון שראה שבושש השליח לבוא, דער קנעכט האט געזען אז דער שליח פארזאמט זיך, ער קומט בכלל נישט, ס'איז אים נמאס געווארן צו שטיין דארט, ער האט נישט קיין געדולד צו שטיין אזויפיל צייט, נפרד מן המקום קודם בואו, ער איז אפגעצויגן פון דעם פלאץ פאר ווען דער שליח איז געקומען, אזוי ווי די הוראה פון באלעבאס. שפעטער דער באלעבאס האט זיך דערוואוסט פון דעם, וקצף עליו אדוניו והענישו עונש גדול, זיין באלעבאס דער האר האט שטארק געווארן ברוגז אויף אים, און פארשטייט זיך האט געטאן א גרויסע עוולה מיט דעם וואס האט אפגעלאזט דעם פלאץ, ס'איז געווארן א מורא'דיגער נזק דורך דעם, האט ער אים געגעבן א שווערן עונש. נו וואס וויל ער דא מיטן מענטשן, זאגט דער רבי, וכן הממית את עצמו, אז איינער האט זיך חלילה אליין געהארגעט, אדער האט זיך אליין געמאכט א נזק, ער האט געמאכט א חבלה אין זיין גוף אן רשות פון דעם באלעבאס, דער באלעבאס אונזערער בורא עולם זאגט אין די תורה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כ'האב דיר געגעבן א גוף, ס'איז מחובר מיט די נשמה, כל זמן דו לעבסט הייסט דאס אז איך האב דיר געהייסן אכטונג געבן, וויפיל? איך דארף דיר נישט זאגן ווען. דער באלעבאס פון דעם משל דא האט אויך נישט געזאגט פאר זיין עבד צו ס'איז א שעה, צו צוויי, צו א טאג, צו א יאר, איך הייס דיר היטן דא, דו ביסט א עבד, ביז מ'וועט קומען דיר הייסן אז דו קענסט שוין אפציען פון דא. כל זמן בורא עולם וויל מ'זאל לעבן, יעדער איינער אריכות ימים ושנים, הייסט בורא עולם אכטונג געבן אויפן גוף, האסט נישט קיין רשות צו עס טשעפען, ביסט נישט קיין באלעבאס אויף דיר, האסט א באלעבאס איבער דיר. במילא הממית את עצמו זאגט ער האסט געמאכט א חבלה דו גיבסט נישט אכטונג אויף דיר, יוצא מעבודת האלוקים אל המרותו בהיכנסו בסכנת המוות, דער מענטש גייט אוועק פון דינען דעם אייבערשטן, ער טוט נישט זיין ריכטיגע תפקיד, וואס איז בהיכנסו בסכנת המוות, מיט דעם וואס ער האט זיך אריינגעלאזט אין א סכנה פון א מוות, האט ער געטון נישט קיין גוטע זאך, בורא עולם האט געהייסן, האט געגעבן א הוראה פאר יעדן מענטשן צו היטן זיין נשמה, ביז דער שליח פון בורא וועט קומען עס צוריק אפנעמען, האט מען נישט קיין רשות אליין צו זיך מזיק זיין. וואס איז עפעס דער פסוק דא פון עמוס? אין תרי עשר האבן מיר דא 12 נביאים, הייבט זיך אן מיט הושע, דערנאך גייט ער אריין צו יואל, און דער דריטער אין תרי עשר איז עמוס. עמוס זאגט דא גלייך ביי אנהייב אפאר פסוקים פון על שלושה מיט ארבעה. אכט מאל הייבט ער אן גלייך ביי אנהייב צו זאגן נבואות אויף געוויסע פעלקער, זעקס אויף אומות העולם און צוויי אויף אידן, על שלושה הייבט אן כה אמר השם על שלושה פשעי דמשק ועל ארבעה לא אשיבנו, הייבט ער אן די ערשטע מיט דמשק, די צווייטע גייט ער צו על שלושה פשעי עזה, די פשעים פון עזה, זאגט ער וואס פאר א עונש קומט זיי, די דריטע איז על שלושה פשעי צור, אומות העולם פון די צור, און די פערדע דאס וואס מען רעדט דא איצט דעם פסוק, כה אמר השם על שלושה פשעי אדום ועל ארבעה לא אשיבנו, על רדפו וחרב אחיו ושחת רחמיו, ער האט רודף געווען, האט נאכגעלאפן מיט א שווערד זיין ברודער, ושחת רחמיו, ער האט פארדארבן זיין רחמנות. איז דא דא אין די מפרשים אז מען קוקט אריין זעט מען דא אפאר גענג ווער דאס איז, וועט מען אנהייבן די פשוט'ע גאנג איינע פון די גענג פון די ראשונים וואס רעדט זיך וועגן עשיו, רש"י אליין ברענגט עס אראפ, און נאך אז איין גאנג וואס דאס פארשטייען אלע ווייל מען האט דאך געלערנט אין חומש בראשית לערנען דאך אלע פרשת וישלח ווייסן אלע גאנץ גוט אז יעקב אבינו באנהייב איז ער אנטלאפן פון עשו'ן, און אט האסטע, ער קומט וישלח יעקב מלאכים, מען גייט זיך טרעפן יעקב מיט עשו, יעקב טרעפט זיך מיט עשו'ן, על רדפו בחרב אחיו ושחת רחמיו, וואס איז געשען דא? אז עשו הרשע גייט טשעפען יעקב אבינו, איז דאך וואס האט ער געטשעפעט דעם טבע, ושחת רחמיו זאגט דער רד"ק, רחמי האח על אחיו, א ברודער צו א ברודער האט דער אייבישטער מטביע געווען אין דעם טבע אז מען האט מער רחמנות, הוא דרך העולם זאגט ער, וואס ווילסטו צוגלייכן א ברודער צו א פרעמדער מענטש פון א אנדער מדינה וואס דו קענסט אים נישט? אוואדע נענטערע משפחה איז דאך אויס איין בלוט פון איין טאטע מאמע, און קומט דער עשו און נאך געווען א צווילינג פון יעקב, והוא שחת הרחמים וביטלם, ער האט פארדארבן דעם רחמנות, האט זיך אפגעטיילט פון דעם, האט עס מבטל געווען, קומט א ברודער עשו און ער גייט ער גייט מאכן א מלחמה מיט יעקב'ן, וואס טוט זיך דא? זאגט דער רבינו בחיי, רבינו בחיי בן ר' אשר, דער פירוש על התורה אין פרשת וישלח טאקע אויף דעם פסוק פון וואס עשו האט נאכגעלאפן האט זיך געטראפן און ער קומט זיך טרעפן מיט יעקב'ן ושחת רחמיו, זאגט ער דאס איז א רמז צו עשו, כאטשיג זאגט ער די ווערטער וישקהו. מ'ליינט אין וישלח וירץ עשו לקראתו ויחבקהו ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו. אה, איינער וואס קוקט נישט אריין אין די מפרשים, מ'לערנט נאר דעם פסוק, זעט ער אוי ווי געשמאק צוויי ברידער, יעקב האט געמיינט אז מ'גייט זיך דא הרג'נען, מ'גייט זיך דא קריגן, קומט עשו אנטקעגן, נעמט אים ארום, פאלט ארויף אויף זיין האלז, וישקהו, ער האט אים אנגעקושט, ויבכו מ'וויינט. אבער מען קוקט אריין אין די מפרשים איז דאס גארנישט אזוי פשוט, וישקהו איז דא. זעקס פינטעלעך, דער סופר איז מחויב צו שרייבן, מאכן פינטעלעך איבער דעם ווארט וישקהו. זאגט דער רבינו בחיי, נקוד עליו, ידוע זאגט ער, כל תיבה שהיא נקודה בכל הכתובים אין גאנץ תנך וואו ס'איז דא א מסורת אז מ'דארף לייגן פינטעלעך, אפשר א פינטעלע אין אין תורה אין נביאים כתובים, הענין זאגט ער להתעוררות דבר, עפעס וויל מען דא מעורר זיין עפעס אויפוועקן, נו וואס איז דא? וכאן זאגט ער לימדך הכתוב שנשיקת עשיו לא היתה בכל לבו, קוקן קוקט אויס אז איינער העט שטיין אין זייט און קוקן העט ער ווערן זייער מרוגש, קען מאכן א שיינע בילד ווי צוויי ברידער טרעפן זיך, מ'האט געמיינט אז מ'האט זיך פיינט, הו ער קושט זיך מיט אים, אבער די ראשונים חזל זאגן ס'איז נישט געווען מיטן הארצן, רק נשיקת אף, וואס איז אנגערירט די נאז מיט די מויל, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין משלי זאגט ער פרק כז, נאמנים פצעי אוהב ונעתרות נשיקות שונא, אז א ידיד א גוטער פריינד גיט אמאל א קלעמעניש, ער גיט א פעטשל און ער מאכט א פצע, עפעס מאכט ער אים עפעס נישט קיין גוטע זאך, ווייסטו אז ער מיינט עס לטובתך, אוודאי א גוטער פריינד מיינט עפעס, ער רוקט דיר אוועק פון נישט קיין גוטע וועג, כדי זאלסט גיין אויף די ריכטיגע וועג, איז עס מער א גוטער פריינד, שפעטער וועט ער דיר מסביר זיין פארוואס, וואס פארשטייט א קליינער קינד פארוואס די מאמע רוקט אים אוועק פון א סכנה'דיגע פלאץ, ער מיינט אז די מאמע מיינט איצטער עפעס חלילה אנטקעגן אים, אבער מאמע קען נישט מסביר זיין אז דא א דבר של סכנה, א קינד גייט כאפן א קלאפ מען גייט זיך אפקלעמען, דארף מען אים ארויסרייסן בכח, דאס הייסט נאמנים פצעי אוהב, אבער ונעתרות נשיקות שונא, דאס מיינט עשיו, דער זוהר הקדוש שרייבט מפורש אויף דעם פסוק, אויף צוויי זאגט ער, בלעם הרשע וואס באלד גייט מען שוין ליינען אין פרשת בלק, אלע קוקן אה ס'א שיינע ברכות האט געוואונטשן, האט געבענטשט כלל ישראל, אבער דער זוהר איז מגלה, לא ברכם ברצון הלב, ס'איז בכלל נישט געווען מיט זיין הארץ, מיטן רצון פון זיין הארצן, את אשר ישים השם דברים בפיו, אותו הוא מדבר, מ'האט אים אריינגעטאן ווערטער, זאגט ער עס. ונעתרות נשיקות שונא, די זעלבע זאך זאגט דער זוהר הקדוש זה עשיו, וואס איז? דער אמת איז מ'איז אונז מגלה וואס איז געווען אין הארצן, ער האט אים געוואלט בייסן. עשיו האט געוואלט געבן א ביס פאר זיין ברודער יעקב. דער זוהר הקדוש לייגט נאך צו ויבכו, שיני רשעים שיברת, זאגט דער זוהר אז שיברת רוף נישט שיברת נאר שריבבת, ס'איז געווארן לאנג זיינע ציינער ווייל ער האט אים געקלערט צו בייסן האט ער שוין נישט געקענט, דאס איז דער ויבכו, ער האט געוויינט. וואס האט ער געוויינט? דער תרגום יונתן בן עוזיאל לייגט נאך צו, ובכון, ביידע האבן געוויינט, עשיו בכה על צערא דשינוי, ער האט באקומען צער, יסורים, ער האט געוואלט געבן א, ער מאכט זיך ווי ער גייט קושן זיין ברודער און ער וויל אים געבן א גוטן ביס פאר יעקב'ן, אבער עס איז אים געווארן לאנג זיינע ציינער, און יעקב האט געוויינט בכה על צואריו דצוורי, ווייל יעקב האט געמיינט אז ס'וועט זיין דא איצטער א מלחמה, און ער איז געווארן מרוגש טאקע אז עשיו קומט און ער שלאגט אים נישט, און עשיו מצידו, ער וויינט זאגט דער זוהר די ווערטער לפי שאביו חי עדיין, ער וויינט וואס זיין טאטע יצחק אבינו לעבט נאך ואינו יכול להרע לו, ער קען נישט מאכן קיין נזק פאר זיין ברודער, דאס הייסט נעתרות נשיקות שונא אז ס'דא אסאך קושיות פון א שונא אבער ס'איז גארנישט ווערד ס'איז נאר א דרויסנדיגע זאך. במילא זעט מען אז דא אויף אז עמוס האט ארומגערעדט עפעס דער שיחת רחמיו, עפעס וויל ער דא מיטן רחמים, ער קלאגט אויף אדום, אויף דעם עשיו, אז פון די אלע זאכן וואס עשיו הרשע האט געמאכט האט ער געמאכט נאכנישט קיין גוטע זאכן, אבער דער דער סטעמפל וואס ער גיט אים אז ער לויפט נאך, מיט דעם הייבט ער אן, ער לויפט נאך א ברודער וואס אויף א ברודער דארפסטו רחמנות האבן, און ער איז משחית דעם רחמים. עפעס איז דער נביא עמוס איז האט מער א רגש צו די נושא פון רחמים. גאנץ פשוט אז מען מאכט א קורצער שפאנציר אין די ספרים הקדושים אין די מדרשים זעט מען ווער איז געווען דער עמוס. עמוס שטייט געשריבן איז נישט געווארן קיין נביא מתוך יחוס, ער זאגט אליין קלאר לא נביא אנכי ולא בן נביא אנכי זאגט ער ארויס. וואס איז ער יא געווען? שטייט אז עמוס איז געווען מיוחד אין מידת הרחמנות, דערפאר שרייט ער דא אויף אדום אז עשו האט משחית געווען האט פארדארבן זיינע רחמים. עמוס הנביא זאגן חזל האט געהאט די אלע פיר מעלות וואס א נביא דארף עס האבן, אנהייב עמוס שטייט אז ער איז געווען פון תקוע, דאס איז געווען ידוע א עיר של חכמים די שטאט, און ער איז געווען א רועה צאן, ער האט געארבעט ביי א בעל מקנה ביי א גביר, און ער איז געווען אין גבורה און א בעל קומה, און פון דעסטוועגן האט ער זיך נישט גרויס געהאלטן, ווייל ס'שטייט דאך אז א נביא מוז דאך האבן די מעלות און ער מוז זיין אויכעט א עניו, איז מיט די אלע זאכן וואס ער געווען ביי א גביר, אנדערע זאגן ער איז געווען אליין א עשיר און ער האט געארבעט ביי א גביר, און ער איז געווען א גבור האט ער געהאט א גיבור און האט געמאכט א רושם, און פון דעסטוועגן זיין אומנות, זיין פאך איז געווען רועה צאן, אזוי ווי משה רבינו, אזוי ווי דוד המלך, שטער זאגן חזל אז א רועה צאן, ער איז ראוי צו זיין א מנהיג, ווייל ער איז קונה מידת הרחמנות, ער גיט זיך אפ מיט די שעפעלעך. אין סוכה דף נ ב עמוד א' ווערט ער אויסגערעכנט מיט די אכט נסיכי אדם, וואס איז דאס די נסיכי אדם? ס'דא א פסוק אין מיכה אביסעלע שפעטער פון עמוס, איז דא אויכעט אין תרי עשר מיכה, איז דארטן דא, מ'זאגט דארטן די נבואה וואס גייט זיין ווען משיח העט קומען בקרוב בימינו, איז אין מיכה פרק ה' פסוק ד' זאגט אונז דער נביא והיה זה שלום אשור כי יבוא בארצנו וכי ידרוך בארמנותינו, וואס וועט פאסירן אז משיח גייט שוין קומען אט אט אט, און די גוים די פעלקער וועלן נאך וועלן קומען צו מאכן מלחמה און צו טשעפען און צו מזיק זיין כלל ישראל, זאגט ארויס דער נביא מיכה, ניין ניין ניין, והיה זה שלום. און זאגט דאך רש י געוואלדיגע זיסע ווערטער, אוודאי איז שוין געווען ישועות פאר כלל ישראל אינמיטן דעם גלות, אבער נאך די ישועות איז ליידער געווען שפעטער נאך צרות, אבער דער קומענדיגער שלום וואס ווארט אפ אז משיח גייט קומען, זאגט רש י, לא ידמה לשאר התשועות, דאס וועט שוין נישט זיין אזוי ווי אלע ישועות וואס איז געווען ביז היינט שהיו צרות אחריהן, אויס צרות, ווייל טאמער אשור, דער פאלק אשור, די שונאי ישראל וועל וועלן קומען אויף כלל ישראל, אזוי ווי זיי האבן געווען ביז ביז פריערט, וכי ידרוך בארמונותינו, זיי וויל קומען דא אין ארץ ישראל מזיק זיין און מלחמה האלטן, וואס וועט זיין אנטקעגן, דארף נישט אנקומען צו די אלע נארישע זאכן וואס מען רעדט זיך איין אז געוויסע כוחות פון געוויסע מלחמות וואס מען האלט היינט מלחמות כל זמן מ'איז נאך אין גלות, זעט מען דאך אז דער האט די כוחי ועוצם ידי פון די געוויסע מענטשן אין די גאנצע וועלט וואס מען רעדט זיך איין אז דאס וועט אכטונג געבן, שטותים, ס'איז גארנישט מיט נישט, דער נביא זאגט אונז אויס ווער העט שטיין אנטקעגן די גוים, והקמונו עליו שבעה רועים, וועט זיך אוועקשטעלן זיבן רועים, זיבן מנהיגים פון כלל ישראל, זיי וועלן זיך אוועקשטעלן אנטקעגן, ושמונה נסיכי אדם. ווען מען קוקט אריין אין מסכת סוכה, איז רש י זאגט דא איני יודע, סיי אין נביא מיכה זאגט רש י, כ'ווייס נישט פון וואנט חזל האבן עס גענומען, און ווייטער אין סוכה נ ב זאגט ער נאכאמאל רש י, לא ידעתי, כ'ווייס נישט ווי אזוי האט מען אוועקגעזעצט חזל. אז רש י ווייסט נישט ווייסן מיר אוודאי נישט, אבער אז חזל זאגן אז די גמרא זאגט איז דאס איז חי וקיים. ווער זענען זיי די מענטשן וואס זיי וועלן זיך אוועקשטעלן און ראטעווען כלל ישראל? קומט ארויף די גמרא און זאגט שבעה רועים ווער איז דאס? דוד המלך באמצע, אט קומען די בקרוב בימינו אז מ'עט זוכה זיין, דוד המלך עט שטיין אינמיטן, און אין די רעכטע זייט זיינע העט זיך אוועקשטעלן שת וחנוך ומתושלח בימינו, און אברהם מיט יעקב מיט משה משמאלו. אה, און ווער איז דאס די זיבן? דאס איז די זיבן וואס דא שטיין, און די אכט נסיכי אדם, די אויסגערופענע, די קצינים, וואס זיי זענען די מנהיגים, וואס זיי וועלן קענען פראווען און פארטרייבן די אלע שונאי ישראל, רעכנט מען אויס, די אכט זענען אדם הראשון, ישי, דאס איז דער טאטע פון דוד המלך. זיין זון דוד שטייט ביי די שבעה רועים און דער טאטע שטייט ביי די אכט. שאול המלך העט שטיין דארטן, שמואל הנביא, עמוס מיט צפניה. סך הכל דריי נביאים פון אלע, זיי וועלן שטיין דארטן, זיי וועלן זיין דריי פון די אכט, שמואל הנביא, עמוס הנביא און צפניה, און נאך דריי, חזקיה, אנדערע זאגן צדקיה, און אליהו הנביא, מיט משיח. אט האבן מיר די אכט וואס חזל זאגן אז זיי וועלן זיי שטיין אנטקעגן, און זיי וועלן שוין טון וואס מען דארף טון. דער פסוק דא זאגט ווייטער, וואס וועלן זיי טון? וראו את ארץ אשור בחרב ואת ארץ נמרוד בפתחיה, זיי וועלן אפילו נישט דערוואגן זיך צו קומען דא אין ארץ ישראל, אין די שע אין די טויערן פון זייערע מדינות, רשי זאגט, ארץ נמרוד דאס איז בבל, בפתחיה אין די טויערן פון זייערע מדינות, דארטן וועלן זיי שוין כאפן דעם זעץ, און זיי וועלן זיין די שלוחים צו ראטעווען והציל מאשור כי יבואו בארצינו, זיי ווילן נאך קומען אין ארץ ישראל טשעפען די אידן, וכי ידרוך בגבולנו. נאכדעם הייבט זיך שוין אן דער פרק פון די הפטרה פון בלק והיה שארית יעקב. בכל אופן זעט מען דא ווער איז געווען דער עמוס, און וואס האט דאס אראפגעברענגט, עפעס דער נביא עמוס איז עפעס א עקסטערער מענטש, א איד א מנהיג, וואס ס'שטייט אפילו, עס איז געווען אינטערעסאנט, ער איז געווען א כבד פה, אין רעדן איז ער נישט געווען קיין עקסטערע רעדנער, אזוי ווי שטייט אויף משה רבינו, כבד פה וכבד לשון, און פון דעסטוועגן וויבאלד ער איז געווען עפעס א רחמן, א רועה צאן, האט מען אים אויסגעקליבן אז ער גייט זיין בקרוב ממש פון די דריי נביאים סך הכל פיר, שמואל הנביא, עמוס מיט צפניה, די דריי, און ער וועט זיך אוועקשטעלן, ער וועט זיין פון די אכט נסיכים וואס זיי וועלן שטיין און מקבל פנים זיין ווען משיח וועט קומען, אז צו אוועקטרייבן די שונאי ישראל. נו, זעט מען דאך אז ער האט עפעס א עקסטערע מעלה פון רחמים, אויך דערהערט מען אסאך שטארקער וואס דער עמוס וויל דא, וואס ער קלאגט אויף עשו'ן, על על רודפו בחרב אחיו ער לויפט נאך א ברודער ושחת רחמיו, און נישט סתם האט עס דער רבי אראפגעברענגט דא, ווען א מענטש טאר זיך נישט מזיק זיין, האט ער געברענגט דווקא איינע פון די שטארקסטע ווערטער הגדרות אין תנך האט ער אויסגעקליבן דווקא דעם פסוק, דווקא דורך דעם נביא עמוס וואס ער איז געווען א רחמן א רועה צאן, ער קלאגט דא אויף אדום אז מ'עט אים געבן קלעפ על שלשה פשעי אדום אז ער איז ער פארדארבט דעם רחמים, אדום איז עשו, ער האט נאכגעלאפן זיין ברודער מיט א שווערד און ער האט נישט קיין רחמנות, וואס וויל ער דא ארויסלערנען? אז מען זאל זיך ארויסלערנען פון דעם אז א מענטש האט טאקע נישט קיין רשות צו טשעפען זיינע נאנטע. ווער איז דער נאנטסטער מענטש פאר יעדן מענטשן? דער מענטש אליין! דאס איז דאס. א מענטש אליין איז דאך דער נאנטסטער פאר זיך אליין, ער דארף זיין די געטרייסטע, טאר טאקע נישט זיך טשעפען. דא האלט מען ביי די הדרכה פון עניינים פון גוף האדם בלבד, דאס וויל אונז דער רבי אויסלערנען, אז יעדער איינער איז אחראי אויף זיין לעבן, און ער דארף טון אלע השתדלות'ן צו זיין מיט'ן לעבן און א גוטער לעבן, דאס איז די הדרכה וואס ער גיבט אונז, גייט ער אריין נאך א שורה און נאך א שורה און ער ברענגט ראיות פון חזל מיט תנך אז א מענטש איז מחויב צו היטן אויף זיך, און פארקערט טאמער האט ער יא מזיק געווען זיך אליין, איז דא א שטארקע טענה פון דעם שטארקסטן נביא דער עמוס וואס ער זאגט אויף עשו'ן, ער פירט אים אריבער ביז עשו, קוק וואס מ'האט א טענה אויף עשו הרשע וואס ער האט פארדארבן זיין רחמים אויף זיין ברודער און ער איז נאנט צו אים, ווער איז נאך נענטער ווי א ברודער? דער מענטש פאר זיך אליין. דא דארף מען ארויסזאגן ס'פאסיג צו צולייגן, אוודאי מרובה מידה טובה 500 מאל זאגן חזל, און במידה שאדם מודד בה מודדים לו, אויב מ'זעט אז דער נביא האט טענות אז אויב מ'טשעפעט א נאנטן האט מען פארדארבן דעם רחמנות וואס בורא עולם האט עס אוועקגעשטעלט אין דעם טבע אז פאר נאנטן דארף מען רחמנות האבן, און א מענטש רייסט זיך ארויס די רחמנות, איז זעט מען שוין דא וואס דער נביא ווינטשט אים אן אז מ'וועט אים פטר'ן דעם עשו, איז אוודאי מרובה מידה טובה, דאס איז די מטרה פון דעם גאנצן לערנען דעם שער הביטחון, ווען א מענטש איז מעורר דעם מידת הרחמים. א מענטש האט טאקע רחמנות אויף זיינע נאנטע, ראשית כל רחמנות אויף זיך אליין, אה, וואס איז רחמנות האבן אויף זיך אליין? אוודאי אין דעם טבע האט דער אייבישטער געמאכט א מענטש זאל רחמנות האבן אויף זיך אליין, דערפאר טוט מען זיך אן און מען וואשט זיך ארום און מען טוט זיך מיט ריינע בגדים מיט גוטע עסן און יעדער איינער וויל וואוינען אויף א גוטן אופן, און דאס איז טאקע א חוק אין דעם טבע, בורא עולם וויל מען זאל רחמנות האבן אויף זיך אליין און פירן גוט, אבער ער וויל נאך עפעס, דער רבי לערנט אונז אויס אז מ'זאל רחמנות האבן אויף זיך אליין אויכעט אויף די רוחניות'דיגע חלק, אויף די נשמה, אויף די מידות טובות וואס מ'האט געלערנט אנהייב פרק ד', ווי ער רעכנט אונז אויס די 20 מידות פון סוף שער עבודת אלוקים, וואס איז די אלע עניינים וואס מ'האט ארומגערעדט דארטן שוין, מ'האט געמאכט א קיצור פון די אלע מידות, למשל דער כעס טאקע זיך אויפרעגן, קומט אויס אז א מענטש וואס ער רעגט זיך אויף און ער ארבעט נישט אויף דעם, ער ארבעט נישט, ער לייגט נישט אריין קיין כוחות צו ער זאל זיך ראטעווען פון דעם כעס, דאס איז די זעלבע זאך, שחת רחמיו, ער פארדארבט זיך זיין אייגענע רחמים, בורא עולם וויל א מענטש זאל לעבן מיט א שלוות הנפש, מיט א רואיגקייט, זיך שטארקן אין אמונה, און דאס וועט אים אפהאלטן פון מידות רעות און קארגשאפט מיט די אלע סארט זאכן, מיט קנאה, מיט שנאה, מיט די אלע סארט זאכן, איז דאך געבונדן אין די מידות, און עס קומט אויס אז א מענטש האלט זיך איין פון זיך אויפרעגן, איז טוט ער למעשה א טובה פאר זיך אליין וואס דאס וויל בורא עולם מען זאל אכטונג געבן אויף דעם אייגענעם גוף, און חלילה אז מען רעגט זיך יא אויף און ס'ארט יעדע זאך און מען איז ממשיך צו פאלגן דעם יצר און מען לעבט מיט נישט קיין גוטע מידות, האט ער זיך פארדארבן אליין זיין אייגענע גוף, איז דא א טענה אויף אים פארוואס טשעפעסטו דיר? ס'איז די זעלבע זאך ווי א מענטש נעמט א האמער און ער מאכט זיך לעכער אין זיין גוף, ער קנאקט זיך טשוועקעס אין די אייגענע קאפ, איז ער דאך ממש א שוטה שבשוטים, וואס טוסטו? דו שלאגסט זיך אליין? מיר ארט דאך נישט אזעלכע זאכן. און מ'האט דאך איצטער מבאר געווען דא אז דער נאנטסטער מענטש פאר דעם מענטשן איז דער מענטש אליין פאר זיך. איז אויב דו פארשטייסט אז דו קענסט נישט נעמען קיין שרויפנציער מיט א שרויף און זיך מאכן לעכער אין גוף, קיינער וויל דאס נישט, פארקערט, א מענטש טוט אים עפעס וויי, ס'אפן עפעס א געוויסע, ס'שעלט זיך אים אפ די הויט אדער ס'טוט אים עפעס וויי, וואס טוט מען? מ'גייט צום דאקטער און מ'טוט אלע השתדלות'ן צו לייגן זאלב מיט אלע זאכן וואס מ'דארף, פילן מיט אלעס וואס מ'דארף טון צו פאררעכטן דעם גוף, וועלכער מענטש מיט שכל מאכט זיך אליין נזקים מיט דעם גוף? איז אויף גשמיות'דיגע זאכן פארשטייט מען דאס, און אזוי דארף זיין טאקע, מען פאדערט דאס פון אונז, אבער דא קומט אונז דער רבי אויסלערנען אז מידות איז איינע פון די זאכן וואס דער קיום האדם, דער מענטש מוז עס האבן, במילא דארף מען משקיע זיין מורא'דיגע כוחות, א מענטש קען נישט זאגן אז ער האט געלעבט אכציג ניינציג יאר און ער איז געווען אויף אלעמען ברוגז און נערוועז און האט געהאט שלעכטע מידות און וועט ארויפקומען לעבן און זאגן וואס זאל איך טון, כ'בין געבארן געווארן אין אזא שטוב, מיין טאטע, מאמע, זיידע, באבע, איך בין שוין אפאר דורות וואס יעדע זאך רעגט מען זיך אויף און מען האט טענות אויף יעדע זאך, נו דאס דאס איז מיין נאטור, ס'איז נישט ריכטיג, האסט געדארפט ארבעטן אויף דעם, ווי אזוי ארבעט מען אויף דעם? דא דער שער הבטחון גיט כוחות, אז מען שטארקט זיך אין אמונה, דאס איז דאך דער גרעסטער מפתח צו געבן כוחות פאר מענטשן טאקע זיך צו אפהאלטן פון זיך אויפרעגן. די נאטור זאגט זיך יא אויפרעגן אויף יעדע קלייניגקייט, דאס איז די נאטור, אבער א מענטש א איידעלער און א הערליכער און די פרומע וואס זיי לייגן אריין כוחות און מ'איז משקיע אין מידות מ'וויל נישט זיין אזוי, מ'ווייסט וואס פאר א צרות קען ארויסקומען פון רעקענישן סיי אין געזונט און סיי אין בין אדם לחבירו, עס קען דאך צוברענגען די ערגסטע זאכן. איז דערפאר דארף מען אריינטון כוחות אין דעם, און דאס האט ער געמיינט דער רבי באראני ווען ער רעכנט אויס די זאכן וואס מ'דארף זיין געטריי פארן קיום הגוף, דא ליגט אין דעם אויכעט דער ווארט מידות, זיך קונה זיין נאך מידות טובות און זיך דערווייטערן פון די מידות רעות, מ'וועט נאך עס באלד לערנען, אבער אז ס'קומט ארויף דא דארף מען, איז מען מחויב דאס ארויסזאגן, אז וואס מ'האט איצטער גערעדט נאכאמאל, אז אויב ער האט א טענה אויף רחמים, איז האט דער אייבערשטער געמאכט אז אין טבע זאל א מענטש רחמנות האבן אויף זיין נאנטסטן מענטשן, אויף די משפחה, און נאך דער נאנטסטער איז זיך אליין, די זעלבע זאך אין מידות אויכעט, און אויב די מידות דארף מען, קאסט א פרייז וואס מען דארף משקיע זיין כוחות אין דעם, איז מוז מען עס מאכן. דאס וועט נישט קענען, קען זיך נישט פארענטפערן און זאגן וואס זאל איך טון, וואס זאל איך טון, נע, ס'איז נישט אזוי. ווילסטו זיין א גוטער מענטש און א געזונטער מענטש און טון גוטע זאכן וואס בורא עולם זיין צופרידן פון דיר? אוודאי, מען ווערט געבארן און מען האדעוועט זיך, און ס'דא נישט אלע זענען די בעסטע מידות. האט דער אייבישטער אראפגעלאזט יעדן שטוב מיט אנדערע סארט מענטשן, און וועגן דעם דרייט מען זיך דא, דאס גיט כח אויכעט א חלק פון דעם קו השגחה אז מען שטארקט זיך אין אמונה, הערט מען פון נאך און נאך מענטשן וואס ס'גיט כוחות טאקע צו זיין מער מענטש און בעסער בין אדם לחבירו, ס'איז דאך זייער א פשוטע זאך אז איינער שטארקט זיך אין אמונה און ער גלייבט אז בורא עולם האט געשיקט דעם נסיון דא איצטער, דאס גיט דאך, דער ווארט אליין גיט דאך מורא'דיגע כוחות, מ'זעט מעשים בכל יום אין שול, אט זיצן מענטשן אין שול און אלס צו קליינע קינדער, צו גרויסע מענטשן זיצן ארום אים, און א מענטש אמאל פארטראכט זיך אינמיטן לערנען, און ער כאפט נישט וואס ער טוט, ער פארטיפט איצטערט צו ער לערנט, צו ער דאוונט, און אז אין לעבן איז דא א בענקל און ער האלט עס אין איין קנאקן מיטן בענקל, ס'גייט ארויף און אראפ און ער זעצט עס אין, און ער כאפט אפילו נישט וואס ער טוט, ער פארטראכט איצטער, און ער גיבט נאך א קנאק און נאך א קנאק מיטן טיש, מיטן בענקל, זעט ער ער דאוונט און לערנט. דער מענטש וואס זיצט אונטער אים און ער שפירט אז באמבעט אים אין פלייצע, ס'קען דאך אויפוועקן אז די מח קען פלאצן. איז דא אפאר ברירות. ס'איז דא איין ברירה און געבן יענעם א זעץ אין פלייצע און אים זאגן אנטשולדיגט, דו ווילסט קלאפן? קויף דיך א פויק אין שטוב און גיי אהיים פויקן, וואס ווילסטו פון מיר, וואס זעצטו מיר אין קאפ אריין? אה. האט ער שיין אריינגעזאגט דעם פסוק אריין. און דערנאך איז דא נאך א ברירה צום זאגן איידעלע רייד, אנטשולדיגט, אפשר באמבעסטו נישט, זעץ מיר מיין קאפ, ס'איז איך בין אביסל איבערגעשטרענגט, אפשר קלאפ נישט, זיי זיך משתדל, אה. ס'איז דא נאך א וועג, איינער וואס ער שטארקט זיך אין אמונה באקומט כוחות צו בכלל גארנישט זאגן פאר דעם מענטשן, מיט איין מינוט מחשבה, ער גיבט א טראכט, רגע, דער מענטש קלאפט איצטער ווייל ער קלאפט, ער וויל מיר מאכן עפעס שלעכטס? ניין! ער האט באקומען רשות פון אויבן, ער האט באקומען א הוראה פון אויבן, מען האט אים געהייסן א הכרזה פון אויבן איצטער איז שטיל די גאנצע וועלט, און בורא עולם האט ארויסגעשיקט זיינע שלוחים און האט געמאכט א גרויסע הכרזה, קום אהער דו טוביה, קום אהער, קום אהער, זעץ זיך אוועק דא לעם חיים יענקל, און קלאפ יעדע האלבע מינוט מיטן סטענדער, מיטן באנק, גיב נאך א זעץ און גיב נאך א זעץ, מען האט אים געהייסן, פארוואס? וואס בורא עולם וויל מיר מאכן שלעכטס? נע, מען וויל מיר. מנסה זיין, צו איך קוקן, צו איך זען ווי יענער שאקלט דא די באנק מיטן סטענדער מיטן טיש וואס ער מאכט דא, צו מ'האט אים געהייסן פון אויבן. אויב מ'האט דערהערט אז ס'דא א בת קול פון אויבן און מ'האט אים געהייסן פון אויבן אזוי מאכן, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה זאגט די גמרא אין חולין דף ז עמוד ב' אמר רב חנינא, אה, נוקף הייסט נגיפה, א קלאפ טאן, איז יעדע קלאפעלע וואס ער גיט דא, הייסט מען אים פון אויבן, יא, זיי מנסה משה'ן, מיט חיים יענקל'ען, מיט בערל, מיט שמערל, אה, אדער יא, אויב איך הער אויס אזוי, קוקט מען אינגאנצן אנדערש, זאג איך אים גארנישט, זאגט מען בורא עולם איך ווייס אז דו קוקסט אויף מיר, איך דאנק דיר זייער וואס דו ביסט זיך מתייחס גאר שיין צו מיר איצטער, און איך, איך בכלל, איך קוק נישט אויף דעם מענטשן בכלל, נישט ער קלאפט דא, אז מ'הייסט אים קלאפן, זאל ער קלאפן געזונטערהייט, ס'איז געזונט פאר אים, אה, איך נעם עס אן, בסדר, יהי רצון אז אויב ס'איז מיר באשערט קלעפ און קלאפן זאל עס זיין דורך א בענקל טאקע מיט א סטענדער און נישט קיין זעצעס אויפן קאפ פון שווערערע זאכן. אה, זייער גוט. א אינטערעסאנטע זאך, מ'האט שוין געמערקט אפאר מאל אז נאכדעם וואס מ'שטארקט זיך אפאר מינוט און מ'דערהערט די זאך אז דער מענטש קלאפט דא ווייל מ'האט אים געהייסן פון אויבן, ס'גייט אריבער אפאר מינוט ער הערט אויף צו קלאפן. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, מ'האט עס שוין נאכגעקוקט שוין יארן וואס מ'קוקט אויף דעם. פלוצלונג הערט ער אויף צו קלאפן, און מ'שפירט עפעס א סארט שמייכל פון אויבן, אה, האסט דערהערט אז מ'האט אים געהייסן פון אויבן? בסדר, בסדר, איצטער ווייסטו שוין אז מ'קוקט אויף דיר, איצטער הייסט מען שוין פון אויבן, הער אויף צו קלאפן. פלוצלונג זעט מען ווי ער הייבט זיך אויף, ער בייט א פלאץ, ער גייט אריבער אין אפאר טישן שפעטער, איצטער גייט ער קלאפן ביי אנדערן, אנדערע נעמען, איצטער גייט שוין ראובן מיט נפתלי, מיט אשר, מיט יאסל, איצטער גייט ער מנסה זיין אנדערע. א רחמנות, דארטן זיצט א מענטש וואס האט נישט געלערנט די אמונה, ער הערט זיך נישט אן די קו השגחה, שרייט ער אים, וואס ביסטו געקומען דא צו מיר פייניגן, גיי אוועק, גיי אהיים, וואס וואס שטופסטו, ברענגסט דא דיינע קינדער און זיי קלאפן און זיי שטופן דא, אה. דאס איז די נפקא מינה, דער זעלבער קלאפן צוויי מענטשן אין שול, אזוי איז די דוגמא, און נאך טויזנט דוגמאות. אזוי איז אין שטוב און אזוי איז אין גאס, ווען מען דערהערט ריכטיג אז ער איז א שליח פון אויבן, קוקט מען אינגאנצן אויף דעם אנדערש, אה, דאס איז די אמונה, דאס איז דער קו השגחה פרטית, ס'גיט כוחות, פון איינמאל הערן און ליינען איז דאס נאר א ידיעה בעלמא, א שיינע מעשה. אויב מ'איז זוכה און מ'לעבט מיט דעם מדי יום ביומו, טאקע ערב ובוקר וצהריים, און אז אפאר מאל א טאג קומט אריין א הודעה אין טעלעפאן, נאכאמאל השגחה פרטית און נאכאמאל השגחה פרטית, דער עצם זען אז מ'זעט שוין אין טעלעפאן די אלע פול פול מענטשן גיבן א גריס אז נישט אלעמאל האט מען צייט צו הערן די מעשות, אבער דער עצם זאך וואס מ'באקומט איינדרוק פון עס א צינטוק, מ'באקומט א הודעה אין טעלעפאן, מ'זעט השגחה פרטית, דערמאנט מען זיך, אוי. אסאך מענטשן האבן שוין איבערגעגעבן א גריס אז דאס אליין, מ'האט געזען אין טעלעפאן השגחה פרטית, האט זיי אויך געגעבן א שטעל אפ א רגע, אה, כ'האב נישט וואס צו זיין נערוועז, איך האב נישט וואס צו נאכלויפן דא די קאווע מיט די מילך, וואס איז מיר באשערט וועט מיר אנקומען בהשגחה, ס'דערמאנט שוין אסאך זאכן, נו, אז מ'האט צייט הערט מען זיך איין, איז דאס פשוט נאך א חזרה, נאך און נאך חיזוק, אה! הודו לה' כי טוב, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, אז די אלע גוטע ווארימע זאפטיגע הארציגע ווערטער וואס אידן זאגן אריין אין דעם געלעגנהייט דארף מען טאקע בשם כלל ישראל, בשם דעם ציבור דארף מען באדאנקען דעם גאנצן ציבור, די אלע מענטשן וואס זיי זאגן אריין מעשות, מען האלט עס נישט ביי זיך און מען גיט עס אריין אין קו, מען פארגינט אז נאך אידן זאל עס הערן, מ'איז מקיים פשוט א מצוה פון ודברי נפלאותיך אשיחה, שיחו בכל נפלאותיו, הודיע אמונתך בפי, מ'זאגט דאס ארויס, ביסטו מזכה אז נאך אידן זאל עס הערן, און מ'פארענטפערט זיך דא אין דעם הזדמנות וואס אסאך מענטשן פרעגן, כ'האב שוין אריינגעזאגט א מעשה און ס'קומט נישט אן, איז מען מגלה דעת אז מ'הערט דא אין דעם משרד דא אין זכרון משה וואו מ'גיט דארטן אריבער דארט קומט אן אלע מעשות, גיט ער איבער דארטן אז ס'האלט איבער טויזענט מעשות וואס ליגט אוועקגעלייגט און וואס מ'האט נאכנישט אנגעיאגט צו עס דערציילן, מ'קען נישט דערציילן א טאג 300 מעשות, אפאר צענדליגער מעשות קומט אריין א טאג, נו איז מ'זיצט אפאר מענטשן און מ'נעמט ארויס מעשות, מ'האפט נאך מיט די צייט מ'וועט קענען דערציילן אלע, אוודאי אלע איז אינטערעסאנט און יעדע מעשה איז עפעס א מעשה מיט אמונה מיט השגחה פרטית, אבער איבער טויזענט מעשות כרגע ליגט אוועקגעלייגט וואס מ'האט נאכנישט אריבערגעגעבן ארויסגעגעבן אינדרויסן. דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'זאל קענען טאקע אלץ ארויסגעבן, ס'ארבעט, א גאנצן קבוצה פון אינגעלייט זיצן ביי דעם, דערפאר טאקע האט מען געמאכט א מגבית פון געלט, ווייל מ'צאלט געלט פאר יונגעלייט וואס זיצן שעות במשך דעם טאג, מ'דארף אויסהערן די מעשות, מ'דארף עס מגיה זיין, א חלק דארף מען אראפנעמען, א חלק דארף מען אריינקלינגען די מענטשן צוריק אז ס'נישט אזוי קלאר, ס'פעלט אפאר פרטים, ס'דא אסאך ארבעט, דאס איז א חלק פון די הוצאות טאקע פונעם קו וואס מענטשן פרעגן וואס קאסט דא אזויפיל, אחוץ דער גיליון איז פירן אזא קו, פארשטייט מען זאל מצליח זיין קאסט אויך טאקע אסאך געלט, דערפאר טאקע גוטע אידן האבן זיך אנגעווארעמט און מ'גיט, איז קען מען טאקע ארייננעמען נאך אפאר אינגעלייט, מ'האט איצטערט צוגעלייגט נאך דריי יונגעלייט וואס זיצט נאך אפאר שעה, כדי טאקע דער קו זאל קענען ארבעטן מער אויף א בעסערן אופן, ווייל אלץ פון ניסיון וואס מענטשן זאגן געוויסע הערות, איז זעט מען זאל זיין בעסער און בעסער, הלוואי זאל זיין נאך בעסער. און זאל זיין אלע השפעות טובות וואס אידן דערציילן און מיר זיך איין, איז דאס מרבים שלום בעולם, ס'מרבה חסד בעולם, ס'מרבה נאך אמונה בעולם, און מיר גלייבן אז די אלע זאכן דאס וועט זיין די מזומנים וואס מיט דעם וועט מען קענען בקרוב ארויסגיין אנטקעגן משיח'ן בשמחה רבה, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 02 301 1300, 02 30300, פון אמעריקע 164 658 52979, פון ענגלאנד 033 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.